Экии, «Тыва 24» телеканалда медээлерниң үндүрүлгезин көрүп тур силер. Студияда Буян Ооржак. Кысказы-биле бо хүнгү үндүрүлгеде. Бо хүнге чедир чиигелделиг ипотека алыр чөпшээрелди каш өг-бүле алганыл? Тывада кадыг коммуналдыг бокту үндүр сөөртүрүнүң амгы байдалының дугайында. «Культура» национал төлевилелдиң ачызында бүгү Тывада эде туттунган болгаш септеттинген культура бажыңнарында ажыл-кижи түлүк чоруп турар. Республикада чурттаар оран-сава айтырыы ийи хуу чиигелделиг ипотеканың ачызында улам идепкейлиг шиитпирлеттинип турар. Бо программа регионда тудугнуң шалыпкын өзүлдезиниң чылдагааны апарган. Бо хүнге чедир ипотека чөпшээрелин алган чеже өг-бүле барыл деп, бистиң тырттырар бөлүүвүс айтырыгны көдүрген. Чылда ийи хуу чиигелделиг ипотека программазы Тываның муң-муң өг-бүлелеринге боттарының чурттаар байдалының экижидериниң таарымчалыг аргазы болган. Регионда тудуглар кидин түлүк чоруп турар. Чаа бажыңнар каракка көзүлдүр өзүп турар. Чурттакчыларга билдингир болзун дээш, программаның дугайында болгаш чээли бээриниң байдалының дугайында тайылбырларны республикада чорудуп турар. Чыл төнчүзүнге чедир чиигелделиг 1000 ипотека керээзин кылыр сорулга көрдүнген. План ёзугаар ам-даа 400 ажыг чээлини берип болур. На сегодняшний день. Бөгүнгү байдал-биле 589 ипотека чээлизин берген. Садып турар 1300 хире квартира бар. Оларның 700 хирези чаңгыс өрээлдиг квартиралар. Оон аңгыда бо неделя төнчүзүнде Мөңгүн микрорайонда ниитизи-биле 202 квартиралыг ийи бажыңга садыглаашкынны ажыдарын «Трансстрой» тудугжу компания планнап турар. Сөөлгү үеде чөпшээреттинип турар ипотека чээлилериниң саны эвээжээн деп демдеглеттинген. Ооң чылдагааны республиканың чамдык чурттакчыларында ипотекага баштайгы төлевири чок болганында азы чамдык негелделерге дүүшпейн турарында. 6 хар четпээн уруглуг азы 18 хар четпээн инвалид уруглуг өг-бүлелер база ийи азы оон хөй ажы-төлдүг өг-бүле улус программаны ажыглап болурун сагындыраал. Чөпшээрелдиг чээлини чаа тудугдан оран-сава садып алырынга азы бот тускайлаң бажың тудар дээш ап болур. Бажыңны тударда тускай аккредитация эрткен тудугжу хүлээкчи херек. Вообще лимит программы. Программаның кызыгаарлаашкыны 1000 ипотека чээлизи. Оларның хөй кезиин чурттакчы чон чиигелделиг чээли-биле алган. Бир эвес ипотеканың санын чыл төнмээнде чедириптер болзувусса, программа эртежик соксаар деп билип алыры чугула. Тывада ийи хуу чиигелделиг ипотека дээрге республиканың дыка хөй чурттакчыларының хууда бажыңныг болур күзелин боттандырып турар кончуг эки арга. Тываның чурттакчыларының чидии-биле айтырыг көдүрер чылдагааннарының бирээзи кадыг бок үндүр сөөртүлгезиниң саадап турары. Транспорттуг хандырылга болгаш төлевилел бүдүрүлгезиниң удуртукчузу бо хүннерде бокту үезинде болгаш шынарлыг кылдыр үндүр сөөртүрүн чедип алыр дээш, чаа тускай техниканы хаара тудары-биле ажылдар чоруп турарын дыңнаткан. Кадыг коммуналдыг бокту үндүр сөөртүр ажыл-чорудулга амгы үеде канчаар чоруп турарын бистиң тырттырар бөлүүвүс тодараткан. Тывада кадыг коммуналдыг бокту үндүр сөөртүр компания бо чайның эгезинден бээр чаа аргаларны идепкейлиг боттандырып турар. Ажыл-агый чериниң директору бир кол айтырыгны демдеглээн. Ооң мурнунда ажылдың чорудулгазын суларгай организастаан. Диспетчер албан чери херек кырында шуут чок турган. Шупту санаашкынны болгаш планнаашкынны хол-биле кылып турган. Ынчангаш бок үндүрер графикке будалыышкыннар тыптып турган ужуру ол. Чылдан чылче богувустуң объёму улгадып турары көскү аан. Ам чижелээрге, эрткен чылын болза көөрге даан, ам 23 чылда 459 муң кубометр болган аан. А 24 чылда 486 хире муң кубометр болган. И бо чылын, 25 чылдың чүгле чартык чылында, 6 айда алыр болза, 292 муң кубометрни уже бис үндүрүп каан болуп турар бис аан полигонче, кижилерден чыггаш аан. Ынчап кээрге чартык чылда 292 уже болза, ам бүдүн чылда ам 600 черле чоогап болур аан. Ынчап кээрге шынап-ла харын ам бок-биле демисел кижи бүрүзүнүң кылыр ужурлуг ажылы дийин. Чүге дизе ниити ындыг мусорная реформа деп бир улуг кыйгыны салган ой бистиң чурттуң президентизи. Ынчангаш ам ол черден чалданып, ынчап былдап канчаар деп бис ам шупту ажылдаар апаар бис деңге. Улуг өскерлиишкиннер автопаркка база болган. Июль эгезинде бүдүрүлгеге 35 бок төгер машиналар, оон аңгыда кожууннарда хуу кижилер-биле кирээ чарган алды машиналар турган. Чоокта чаа байырлалдар мурнунда автопаркты тос чаа бок сөөртүр машиналар-биле долдурган, чыл төнчүзүнге чедир 24 чаа техниканы манап турар. Чүгле бо хүнде чүгле регистрация, ГАИ-ге регистрация номер алыр документилерин кылып чоруп турар. Ону кылган соонда-ла ам тос машина база катчы бээр аан. Хүннүң-не бо Хоорай-Кызыл, посёлок Каа-Хем, правый берег, бо левобережный дачалар дээн хевирлиг бо зоналарже 22 машина үнүп турар дийин. 22 мусоровоз, специализированный машина үнүп турар. Ам чамдык машиналар харын ам көрүп-ле тур боор силер, бичии ындыг текущий ремонттар база болу бээр, үрели бээр, поломкалары, длительный характера дээри, дөрт хире машинавыс ам элээн үр ремонттаныр апарган. Экижидилге ээлчеглериниң санын азы ажылчыннарның ажылын көвүдедери-биле эвес, а техниканы болгаш маршруттарны тодаргай деңнештирилгези-биле чедип алыр. Бо чылдың февральдан эгелеп кады коммуналдыг бокту үндүр сөөртүрү дээш төлевирни, квитанцияларны болгаш негелделерни чедирер талазы-биле «Россети Сибирь» компания-биле керээни бүдүрүлге чарганын сагындыраал. Күзүн «Смарт.ру» программаның долу хевирин үндүрерин планнап турар. Ынчан инженерлер бок сөөртүр машина бүрүзүнүң кайда чоруурун хайгаарап, даалгаларның күүселдезин хынап, графиктен чайлаарын болдурбас аргалыг болур. Удуртукчуларның демдеглеп турары-биле алырга, сорулга чүгле бок үндүр сөөртүрү эвес, а сан-чурагайлыг үеге дүгжүп турар турум технологтуг системаны организастаары болур. Идегел Намдан, Инна Кулаян, Буян Оюн-Олчу, Очур, «Тыва 24» телеканал. Малчыннарның национал байырлалының үезинде «Тос-Булак» Наадымның аъш-чем садар төвү болган. Республиканың сайгарлыкчы чорук деткиир фондузу регионнуң экономиктиг хөгжүлде яамызының дузазы-биле улуг хемчээлдиг хөй-ниити чемненилге шөлүн тургускан. Тодаргайы-биле дараазында материалда. Республиканың найысылалынга эрткен дыштаныр хүннерде Наадым байырлалы-биле холбашкан хөй болуушкуннар эрткен. Тос-Булакка 3 хонук дургузунда байырлалдың муң-муң киржикчилери чыылган. Маңаа аът чарыжы, концерттер, делгелгелер болгаш янзы-бүрү хемчеглер болуп эрткен. Бо чылын 150 ажыг аъш-чем, суксуннар болгаш сувенирлерлиг садыг-саарылга майганнарын тургускан. Тыва Республиканың экономика яамызы болгаштың хууда сайгарлыкчылар деткиир фонду организастап эрттирип турар. Ынчап кээрге бо чылын, 2025 чылда, ниитизи-биле бүрүткеттинген хууда сайгарлыкчыларның саны 150, анаа боттары туразы-биле келгештиң туруп алган сайгарлыкчыларның саны оондан-даа көвей. Ынчалза-даа ол-даа, бо-даа сайгарлыкчылар-биле ажылды эрттирген, шуптузунга инструктажты эрттирген, кижи бүрүзү шупту санитарный книжкаларлыг, тускай чөпшээрелдиг, чон-биле канчалдыр ажылдаарын шуптузун инструктажтап эрттирген бис. Өске чылдарга бодаарга, онзагай өске, онзагайланып турар тускайы дээр болза, бо палаткаларның тургузуп каан схемазы ёзугаар чем кылып турар зонаны шуптузун аңгылап тургускан болуп турар. Ынчап кээрге кылаштажып чемненип турар чон бо хууда сайгарлыкчыларның чем кылып турар ажыл-херээн көрбейн турар. Шуптузун дуглап каан, ынчангаш ол зонаның иштинде шупту чемин кылып, быжыртынып, таарымчалыг ындыг байдалдарны тургузарын бистер кызыткан бис. Наадым дээрге чүгле байырлал эвес, а киржикчилерниң кадыгы дээш харыысалга тургустунар массалыг хемчег. Шынар чок аъш-чем садып чигеш, эмнелгеже кирип болурунуң айыылы бар. Ынчангаш байырлалдар эгелээриниң мурнунда аъш-чем садып саарар сайгарлыкчыларга тускай өөредилгени организастаан. Регионнуң экономиктиг хөгжүлде яамызы Росхереглел хайгаарал чери-биле кады сайгарлыкчыларга садыглаашкынының дүрүмнерин болгаш санитар-эпидемиологтуг негелделерни шыңгыы сагыырын тодаргай таныштырган. Организация эрттирип турар фонд поддержки предпринимательства болгаш экономика яамызы черле сайгарлыкчыларга ажылчын черлерни чүдек таптыг кылдыр таарыштырып бергенге четтиргенивисти илередип тур бис. Келир чылын моон-даа соңгаар ол ажылыңарны черле эки кылырыңарны күзеп тур мен. Роспотребнадзор бо Наадым бертинде сайгарлыкчыларга өөредилгени база эрттирген, санитарный книжка кижи бүрүзүнге, сайгарлыкчыларга үлеп берген. Бистер база алдывыс. Тос-Булактың аъш-чем шөлүнге 10-10 национал чемнерниң чаагай чыды-биле холушкан садыг-саарылга хайнып турган. Сайгарлыкчы чорукту деткиири болгаш хереглекчилерге сагышчыышкын деңге көрдүнүп, Тываның кол байырлалын кижи бүрүзүнге чырык, амданныг болгаш айыыл чок болдуруп, күрүнениң болгаш бизнестиң демниг күжениишкиннериниң ачызында ол тургустунган. Мерген Оюн, Начын Ооржак, Олча Очур, «Тыва 24» телеканал. «Культура» национал төлевилел Тывада эргижирээн культура бажыңнарынга ийи дугаар чуртталганы берген. 2019 чылда Тере-Хөл кожууннуң Ыраккы Куңгуртуг суурунда уран чүүлдүң чаа одаа туттунган. Суурнуң чурттакчылары ам боттарының болгаш ажы-төлүн чогаадыкчы чорук-биле хаара тудар аргалыг апарган. Теманы бистиң коллегавыс уламчылаар. 2019 чылда 1500 ажыг кижи чурттап турар Куңгуртуг суурга амгы үениң негелделеринге дүгжүп турар үрде-манаан культура бажыңы ажыттынган. Президентиниң доктаалы ёзугаар күүсеттинип турар «Культура» национал төлевилелдиң ачызында ол боттанган. Эрги аварийлиг байдалга турган бажыңга кажан-даа септелге ажылдары кылдынмаан турган. Концерттер, кинолар көөр улуг залдыг амгы культура одаа чурттакчы чонга улуг белек болган. Мен бо Куңгуртугнуң клубунда уран чүүл удуртукчузу кылдыр чартык ставкада ажылдап тур мен. Культураның нацпроектиле тургустунган, ам 7 хире чыл болуп турар. Оон 3 чыл иштинде кирбээн бис, чүге дизе хүлээдипкейн турган. Ынчангаштың оон ам дөрт дугаар чылында кирип кээн бис. Чаартылга идик-хепке, сценаның дерилгезинге, чырык болгаш хөгжүм херекселдеринге база салдарлыг болган. 130 олуттуг көрүкчүлер залында чаа таарымчалыг сандайларны салган. Чаа чүве черле чаа-ла болгай, ынчангаштың чараш, аянныг сандайлары чымчак. Бистиң эрги клубувустуң сандайлары чымчак турган, ам чүгле бичии ам биске. Ам бистер дуу шала улуг, 200 хире кижи кире бээр клубтуг турган бис. Ол клубувус ам эргижирек баарга, бээр 120 месталыг. Ам бистер мында ам дыка концерт көөр чон-дур бис, ынчангаштың бо сандайлар неме болган бис, эрги клубувустан 150 хире кылдыр. Культура төптери улустуң сонуургалын хаара тудар чери. Аңгы-аңгы назы-харлыг, сонуургалдыг кижилерни каттыштырып, концерттер, оюн-көргүзүглер, мастер-класстар, делгелгелер мында болуп турар. Амгы үениң дериг-херекселдери-биле дериттинген делгем зал бедик деңнелдиг хемчеглерни эрттирер арганы берип турар. Боттарывыс-ла эрттирер бис ам байырлал. Бистер бо эрткен чыл алдывыс бо проектор экранны, эрткен чыл алган бис, ынчангаш маңаа ол тыва теолик дээштиң, тыва дылче очулдуруп каан киноларны, мультиктерни бичии көргүзүп турар бис ам. Ам бо чайгы үе болгаштың, уруглар харын бичии келбейн тур ийин да. «Культура» национал төлевилелди боттандырып, Тывада ниитизи-биле 43 культура объектилерин чаартып кылган. Сөөлгү каш чылдарда бо төлевилел чурттакчы чонга культурлуг ачы-дуза чедирилгезин элээн бедидип, хамаатыларның чогаадыкчы хөгжүлдезинге болгаш бодун боттандырарынга амгы үениң байдалдарын тургускан. Оюмаа Монгуш, Алдынай Ховалыг, Владимир Сүртүк, Олча Очур, «Тыва 24», Тере-Хөл кожуун. Бо шакта медээлерниң үндүрүлгези доозулду. Байырлыг, менди-чаагай.